IFM News. IFM News. Lokal. Inyasideg ti City Government ti Batac, iti sidong ti liberato ni Mayor Marky Archua, babaen ti City Health Office, karigiti libre nga serbisyo ti Salun at para kadigiti umili, babaen ti may sa medical mission, anay sa yangkat sa Barangay Mabaleng. Dahituing aktibidad, kit na benepisyaran dagiti residente, manipod kadigiti barangay Tikulu, Mabaleng, Manuang, ken Pimentel. Kaspaset tinabagas a programa ti Siudad, amang ipaay iti libre at check-up ken agas. Kabayatan na, tinas o misyon ipaay kadigiti lumugar ti libre a medical consultation, general medicine service, ken flu vaccine tapno mapatib care ti salon at ti komunidad. Dahitoy atignay, ket may sa paniknek iti agtultuloy ngay kagumaan ti gobyerno lokal, amang siguro anasalon at dagiti Batac Kenyo. Para ti IFM News, Idol Jamaica Pastor, Tatak, IFM.